Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Oy. Oy çok güzel oldun. Oy. Oh. Ama seni parçalayacağım şimdi. Oh. Oh. Sabahın saat 8.30'unda balıkla ne işin var diyeceksiniz ama kendime şöyle buzlukta simit vardı. Bu simitten ısıtacağım. Hazır açılmışken de, fırın açılmışken de balıkları da bir fırına atayım dedim. Size şöyle birazcık yaklaştırayım ve yaklaştıramıyorum. Şimdi oldu. Önce simit markasını göstereyim. Super Fresh'in şu ürünü. Biz çok severek yiyoruz. Daha önce de birkaç kere almıştım. Böyle misafir gelince falan güzel oluyor.
Ondan sonra bir dilim somonum kalmıştı. 2 tane de çipuram var. Çipuranın markası Harras. File Market'ten aldım. Somonu da File Market'ten aldım diye hatırlıyorum. Onun markası yok ama. Galiba yok. Bakayım. Pak Yürek diye bir markanın somonu. Aynen, bunu da şeyden almışım. File Market'ten almışım. Şimdi bu balığın üzerine birazcık tuz, limon ve baharat. Şöyle. Karabiber. Aralarına şey yapmak lazım ama balık donmuş halde olduğu için ne yazık ki arasına şey yapamıyorum. Burada en iyi somon nasipleyecek baharattan. Birazcık kişniş. Ondan sonra çırpma. Birazcık tuz. Şöyle. Azıcık limon. Ama limonları dilimleyeceğim. Bugün pazara gideceğim. Büyük ihtimalle öyle bir karar verdim kendi kendime. Pazara gitsem iyi olur. Şöyle hafif bir ekşilik versin yeterli. Fazlasında gözümüz yok. Ondan sonra bu da şöyle. Ondan sonra cığıma kalan limonu da şöyle bardağıma sıkayım. Bu limon artık şey olmaz. Dolaba konmaz. Geri dolaba koymayacağım. Üzerine birazcık da zeytinyağı gezdireceğim. Ve şey böyle 5-6 dakikada falan olan bir şey. Simitler 5-6 dakikada hemen oluyor. Ondan sonra şöyle sabahın limonlu suyu olsun bu da. Burada dursun. 5-6 dakikadan sonra simiti çıkartınca da balıkları atacağım. Onlar da pişsin orada. Şöyle üstünden çok hafif zeytinyağı gezdiriyorum. Donmuş ürünleri dondurmanıza, çözdürmenize gerek yok. Bu arada şeye atmak için, fırına atmak için daha sağlıklı oluyormuş çözdürmeden atmak diyorlar. Sebebini, tıbbi açıklamasını bilmiyorum tabi. Ondan sonra daha bir şey söyleyeceğim. Şu şeyin üzerine birazcık da susam atasım geldi benim şimdi. Neden atmayayım ki? Somonun üzerine azıcık susam atılsın arkadaşlar. Ve tamamdır. Dostlarım, kardeşlerim, aradan bayağı zaman geçti gene. Online'ım tabii ki de. Vadiye gidiyorum. Saat şu an kaç? Hemen bir bakalım. Saat 4 olmuş. Otele gittim. Eve geldim. Ondan sonra biraz hastayım. İshal olmuşum. Seda ile çayımıza müsil atmışlar arkadaşlar. Dünden beri öyle şakalaşıyoruz. Seda da oldu, ben de oldum. Ve böyle birazcık şeyim. Böyle hafif bir halsizliğim var. Tabii beni şu an asla göremiyorsunuz. Şöyle bir ışık açayım şuradan. Hatta bir dakika. Bir de şeyi de kapatmam lazım. Bir yandan da gidelim. Keşke. Ölmedim. Hastalandım. Ölmedim. Vadiye gideceğim şimdi. Bunu niye kapattım ya? Hatta ne var ne yoksa açayım şuradan. Birazcık aydınlanayım şöyle. Freddy'nin kabusu olarak. İşte birazcık hastayım. Düştünüz ayol. Birazcık hastayım. Hafif bir halsizliğim var. Ama böyle hani çok kötü değilim. İyiyim yani. İlaç yazdırdım kendime. Doktor bir tanıdığımız vardı. Ve şey yapacağım. Ne derler ona?
Eczaneden gidip ilacı alacağım. Ondan sonra vadide kendime bir kola alacağım. Patates, haşlanmış patates satılıyordu Makro Center'da. Bir de haşlanmış patates alırım ki ishale iyi geliyormuş. Bilmiyorum. Patatesi bilmiyordum galiba. Kolayı da bilmiyordum. Yok, hiç ishal olmadığım için ikisini de bilmiyordum. Şunları bir kapatalım. Şöyle. Geri geldim. Aradan bir gün geçti. Saat şu an sabaha karşı 5. Ve ben dün biraz eve geldikten sonra hasta oldum. Biraz böyle daha rahatsızlandım. Ve uyudum. O yüzden saat 2'den beri, 2.30'dan beri falan ayaktayım. Papyon gene suyun bitmiş ya. Ben ne biçim anayım. Çekil. Papyon hemen bir vereyim. Uyku tutmadı. O yüzden ben de kalktım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Ve azıcık daha laflarız. Ondan sonra da videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Şöyle acı bir kahve yapayım kendime. Bu arada bu videoyu kapattıktan sonra tekrar bir video daha açacağım. Onda da artık markete gitmemiz lazım. Büyük ve iyi bir market alışverişi yapmamız lazım. Çünkü evde hiçbir şey kalmadı. Şuradan bir miktar Nescafe şöyle koyalım. Küçücük bardağı da bildiğiniz şey yemek kaşığı. Ondan sonracığıma üzerine su ekliyorum. Birazcık da şey yapacağım. Koyacağım. Çünkü Türk kahvesini sade bir şekilde sabah uyandığımda içebiliyorum ama filtre kahveye ya da böyle Nescafe'ye falan birazcık böyle süt daha iyi oluyor. Ay, dolap tam takır kuru bakır. Bu arada artık ailenizin köylü güzeliyim arkadaşlar. Çünkü Suudeciğim bana ödemişten şalvar gönderdi. Şalvar göndermiş, turşu göndermiş, tarhana göndermiş, kestane göndermiş, zeytin göndermiş, kolye göndermiş. Aman Allah'ım. Donatmış beni çocuğum. Şöyle. Bir de ben şimdi kimden tarhana gelirse gelsin o tarhanayı illa bir yapmak zorundayım. Şimdi Sude'nin tarhanasından da birazcık yapalım diyorum. Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle. Tarhanayı da dolaba koydum bu arada. Kestane için de erkek arkadaşımı bekliyorum. Kestaneyi erkek arkadaşımla beraber yiyeceğiz. Çünkü her yerde tadamayacağı kadar mükemmel bir kestane. Bozdağ'ın kestanesi meşhurdur Ödemiş'te. Şimdi açalım. Bu arada benim elime buradan bir şey geliyor. Böyle sanki bir elim yapışıyor gibi. Yazın her şeyi meraklı bir köpeksin. Yapışıyor gibi hissediyorum ama onun hala ne olduğunu çözebilmiş değilim. Ben bir yerleri nar ekşisi yaptım elime. Tamam. Elime nereden bulaştığını anladım. Nar ekşisi devriliyor orada. Ben de her seferinde şey yapıyorum onu. Kenara alıyorum. Sütü aldığımda devrildiği için. Tamam, şimdi anladım mevzunun ne olduğunu. Şimdi bunu bir açalım. Suudeciğim bu arada kesenize bereket bir tanem. Şöyle. Ay, tarhananın güzelliği arkadaşlar. Bunu Ayşe yenge mi yaptı acaba? Kim yaptı kız bunu Sude? Söyle bunu bana. Şöyle ama asla göremiyorsunuz. Şimdi buradan bir, iki, 3 kaşık alıyorum ve artık gösterebilirim. Şöyle bizim mis gibi tarhanamız böyle oluyor. Her yerin tarhanası farklı. Biliyorsunuz Maraşlara da güven olmaz bu arada arkadaşlar. Bir erkek Maraşlıysa o erkek insanına asla güvenmeyin. Şöyle sıcak suyla bunu seyrelteceğim ve bu şekilde biraz bırakacağım. Çünkü geçen sefer
annemin gönderdiği, Tire'den gönderdiği tarhanayı ben o şekilde yapmıştım ve onun pişme süresi çok uzamıştı. Ama böyle suyun içerisinde sıcak suda seyrettiğiniz zaman daha kolay oluyor ve daha yumuşak oluyor gibi geldi bana. Yani bu olay öyle üfürükten teyyare bir mevzu değilmiş. Meğerse gerçekten bir olayın ilimi bilimi varmış. Şöyle, tamamdır. Bunu bir köşeye koyuyorum ve ne yapacağım şimdi? Sizleri kapattıktan sonra şunu yapacağım. Gitmek üzereyim arkadaşlar. Şöyle IKEA kutum vardı benim. Bunun içerisinde kablolar falan vardı. O kabloları birleştirdim. Tek bir kutunun içerisine koydum. Bu da böyle boşa çıktı. Bunun içerisine şu dolapta böyle karışık kuruşuk. Mesela bakın bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi şurada. Şöyle şeyler var. Bitki çayları var. Ve bunların hepsine tek bir kutuda şöyle birleştireceğim ki hem derli toplu olsun hem ben tek kutuyu aldığım zaman mesela şu arkada da bir şey var ama orada ne olduğunu göremiyorum falan. Böyle bir kendime kolaylık olsun diye burada toplayacağım. Daha önce niye böyle bir şey yapmadım? Bu olay neden şimdi aklıma geldi onu da bilmiyorum. Normalde böyle şeylerde pratik bir insanımdır bilirsiniz ama neyse artık. Sonra çorbamı yaparım. Çorbamı yaptıktan sonra sabah kahvaltısı olarak mis gibi bir tarhana çorbası falan içerim. Zaten bunun kapanışı, onun da başlangıcı olacağı için, diğer videonun da başlangıcı olacağı için böyle bir ikidir tarhana göreceksiniz. Ve arkadaşlar çekiliş videosu bu videoda da diğer videoda. Şimdi bunu kapatıp açacağım videoda tarhana çorbamı yaptıktan sonra gideceğim kitaplıktan o kitapları seçeceğim. Sürekli böyle şey oluyor gibi oldu ama tembellik yani yapacak bir şey yok. Neyse bir sonraki videoda söz veriyorum arkadaşlar. Söz veriyorum. Hatta bu videoyu editlerken de yazacağım. Öbür videoda halledildi bu iş diye. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünün böyle birazcık bu vlogum benim böyle bir halsizliğime, ishal olmama falan denk geldiği için birazcık böyle modum hafif düşük olabilir. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.